Arloesi Gwynedd Wledig yn rhaglen dros Wynedd, dros y 6 mlynedd nesaf, ac mae o'n cael ei gyllido gan yr Undeb Ewropeaidd a Llywodraeth Cymru. Un o'r gwyndida oedden ni weld ar hyn o bryd, nedig i cymunedau gwledig, oedd y diffyg arian sydd ar gael i bobl. Mae yna diffyg grantiau allan yna, a wedyn mae o'n gyfla i ni edrych ar ffyrdd eraill o godi arian. Ac un o'r ffyrdd yna ydy Cyllid Torfol, sef crowdfunding. Efo Cyllid Torfol, mae yna gwahanol ddullia o'i wneud o, ac o hwn yn brosiect reit ddorol tro ma'r peilot yma efo Ynni Ogwen ac Ynni Peris, oherwydd oedd nhw'n defnyddio dull hollol gwahanol o Cyllid Torfol, sef codi cyfrandaliadau gan y gymuned leol. Prosiect ynni cymunedol di hwn, ynni adnewyddol, lle da ni defnyddio grym, llif, yr afon Ogwen, i ddefnyddio fo i gynhyrchu trydan, gwerthu'r trydan yna, a defnyddio'r elw i wael fuddsoddi yn y Ffryn Ogwen. Felly, da ni'n gofyn wrth y gymuned fuddsoddi yn y cynllun. Fyddwch chi yn cael dividend ar eich shares, ond fyddwch chi hefyd yn cael sicrwydd bod elw y cynllun yma'n cael ei ail fuddsoddi'n lleol. Cynllun fel hyn sy'n mynd i gwella'r gymuned, cefnogi'r gymuned, a dod â'r egni gwyrdd i mewn yn lleol, a ni sy'n mynd i ennill allan o'r cynllun yn y diwedd, so fi 100% i ôl iddo fo. Buddsoddiad cymunedol ydi o. Mae yna return yna fo o hyd at 5% ar ôl 2 blynedd. Dwi yn mynd i brynu siar, cos dwi'n byw yn lleol a dwi'n credu yn yr gwaith sy'n mynd ymlaen. Renewable energy is a no-brainer, and this is for the community. It's not going to speculators in London. It's as simple as that. Oedd yna frwdfrydedd yn ystafell cyfa, a pob oedd o'n positif ofnadwy. Na, dwi wedi cael yn siomi ar ochr ar y digwyr. Bod tro'n meddwl bod pethau yma'n mynd i fynd allan ei le, ond o hwn y wych. Yn nabod rhan fwyaf o bobl yna. Yna sy'n beth da, da ni'n rhywbeth i dynnu bobl at ei gilydd ydi o. A da ni wedi cael cychwyn gwych yn fanna. Oedd yna 10,000 di mynd hanner awr yn ôl, so gan i weld lle mae gweddill yn mynd i fynd, ond oedd o checio dal i ddod i fewn. When I first came, just having looked at the website, I thought this looks a bit amateurish. But now I've come and I've seen the preparation, I've seen the enthusiasm, and I've seen the way it's all been prepared, that feeling has gone completely. Dwi'n just gobeithio y bydd hyn rhyw hwb bach i bawb sylweddoli na y ni sy'n bia'r y dŵr mewn ffordd, a bod ni'n elwa o hynny yn lle bod ni gyd yn mynd o yma, fel sy'n ei digwydd yn gorffennol. Well, I think the presentation, the actual meeting was superb. The process that they've gone through in the last few years to prepare for it looked superb as well. The only problem I've got now is to persuade Brenda, my wife, to go with me and buy some shares. But I think I can do that. Hynny'n wych o deimlad, a deud y gwir, mi ddoth yn hollol annisgwyl i ni. Oedden ni wsnos i fynd, a oedden ni disgwyl i bethau cyflymu tua'r penwsos wedyn. Ond mwy o sydyn mi ddoth yr holl swm oedden ni angen, a i gyd yn un swmp. Oedd o'n deimlad anhygoel cyrraedd y targed, achos ti'n gwybod wedyn, ti'n mynd gorau mynd at fanc masnachol. Ti'n mynd gorau talu llog i ryw fanc di wynab. Ond na sawl un dyr ata i'n dweud, dwi'n barod i fuddsoddi, ga i wneud, na chi, sori, da ni wedi cael. A biti i ddeud y gwir, ond fel yma pethau'n digwydd. Os da chi am fuddsoddi, gnewch yn gynnar, dyna di'r negas. Mae'n anhygoel beth ddigwyddodd efo Ynni Ogwen ac Ynni Peris. Dwi'n meddwl fod neb di meddwl sy'n ddau ymgyrch wedi cyrraedd yn ôl. Dwi'n meddwl beth sy'n bwysig ydy bod chdi'n dechrau efo bang, ti'n cael lot o sylw yn y wasg yn lleol, a dwi'n meddwl oedd y ffilm oedd yn cyd-fynd efo'n ymgyrch ni yna'n andros o help, achos oedd o'n rhoi rhyw fath o ffocws, rhywbeth eitha cyffroes i'w rannu ar y cyfryngau cymdeithasol, a hefyd i'w ddangos yn y lawnsiad.
Be daeth yn amlwg wrth asesu'r ymgyrch oedd pwysigrwydd cael fideo da iawn yn y lle gyntaf. Oedd fideos ni yn poblogaidd dros ben. Bod nathon ni uwchlwytho'r fideo i fyny i YouTube yn y lle gyntaf a dim ond cael 1 neu 200 o views. Be sy'n amlwg ydy sut mor bwysig ydy o uwchlwytho yn uniongyrchol i Facebook. Gathon ni dros 40,000 o views ar gyfer fideo yn ei padarn a dros 20,000 o views ar gyfer fideo yn ei ogwen. Wel, o'r rhan fwyaf o bobl yn dod i'r cyfarfodydd oedden ni wedi wneud yn y gwahanol bentrefi yn dweud na drwy Facebook oedden ni wedi cael y wybodaeth, nid drwy'r drop wnaethon ni. Swn i hefyd yn y dyfodol dwi'n meddwl yn gwneud lot fwy o hyrwyddo yn y wasg draddodiadol hefyd, achos mae'r prosiectau yma yn andros o gyffroes a maen nhw'n heiddi lot o sylw, dim just ar Facebook, ond yn y Daily Post, yn y Western Mail, yn y Guardian, papura Llundeinig hefyd. Roedd yr ymgyrch cyfryngau cymdeithasol yn llwyddiannus iawn ac hynny dwi'n meddwl achos y help gathon ni fel cwmni marchnata gen y pobl oedd yn rhedeg y prosiect. Mae'n iawn i ni roi strwythyr ar beth sydd yn mynd allan a roi post allan y reolaidd. Mae hwnna'n bwysig hefyd. Ond i clywed yn geiriau hun o llygad y ffynon, os ti'n licio, dyna lle oedd y bit mwy o llwyddiannus o'r cyfryngau cymdeithasol yn dod o. Mae'r holl arian y prosiect yn mynd yn ôl i'r gymuned. Da ni'n gobeithio codi i fyny at 10,000 pob blwyddyn. Felly, be sy'n yna ddim i lecio. Mae Dyffryn Ogwen yn andros o bwysig i fi. Dwi wedi bod yn byw yma wan ers dros 10 mlynedd. A mae'r prosiect yma yn rhan bwysig o'n ngwaith i, ond ohono fi hefyd, achos dwi'n teimlo bod fi'n greu cyfraniad at dyfodol y Dyffryn, ond hefyd at dyfodol Gwydion a Lloer ym Mhlant i.